1901 сыллаахха от ыйын 21 күнүгэр Үөһээ Бүлүү улууһун маҥнайгы Үөдүгэй нэһилиэгиттэн арааран, 626 киһилээх, улуустан 70 биэрэстэ ыраах сытар Ороһу нэһилиэгэ диэн ааттаан, ону туоһулуур бэчээт туттарыллыбыта. Алаас аайыннан бытанан олорбут биирдиилээн ыаллары холбоон, саҥа олоҕу тэрийии 1920 сыллаахтан саҕаламмыта. Күөхтүүр оттоох кырдалбар, ньаассын оттоох алааспар, көхсүттэн тэһииннээх күн ууһун аймаҕа, аһыныгас санаалаах айыы дьоно күн тахсар сириттэн дьол көрдөһө олох олоро, унаар буруо унаарыта кэлэн түһүүлэнэн тохтоон, адаар муостааҕы аһайдаан, сыспай сиэллээҕи хаттаан, дойдубун сирбин иччилээн, көй бараан олоҕу тардыбыттара үчүгэйиэн. Икки атахтаах бииһин ууһатар саҥа киһи эһээхэйдээн күөх окко түспүтүн, үс саха үөскэтэр, түөрт саханы төрөтөр, киһи төрдө буоллун диэн ыйаахтаан, олоҕун оҥкулун суруйан, оҥорон-тутан кээстэхпит буоллун. Баай байылыат олох сатыылаатын, дьол-соргу тосхойдун, саргы-дьаалы салалыннын. Ким көрбүтэ холкуоста хайдах бурдук ыһарын, бу курдук, бу курдук бурдук ыһар холкуостаах. Ким көрбүтэ холкуоста хайдах оту охсорун, Бу курдук, бу курдук оту охсор холкуостаах, ким көрбүтэ холкуостаах хайдах оту мунньарын, бу курдук, бу курдук оту мунньар холкуостаах, ким көрбүтэ холкуостаах хайдах оту кэһэрин, бу курдук, бу курдук оту кэһэр холкуостаах. Кыра норуот туһугар олохтоммут сэбиэскэй былаас дьиҥнээхтии атаҕар туран, дьон-норуот олоҕо тупсан барбыта. Билигин эһиги бырааска кэллэ. Дьаныгы бааһынайы өрөгөйдүүр күҥҥүт үүннэ. Эһигини билигин ким да баттаабат. Киһи киһини кытта тэҥ быраапта. Сиргитигэр бэйэ хаһаайыттаргыт. Утум-ситим колхозтар тэриллэн барбыттара. Ыйыласка колхоһу тэрийбит председателинэн Тимофеев Терентий Дмитриевич буолар. Кыым, Кустук, Саҥа олох холбоһон Победа диэн ааттаммыта. Биригэдьииринэн 1933-38 сылларга Увар Васильевич Тимофеев үлэлээбитэ. Колхозтааһын кэмигэр оҕуруокка үлэлииллэрэ, хаппыыста, хортуоска, турнепс үүнүүтүн ылаллара. 1929 сыллаахха Хапчырга коммуна ыллыга диэн батараахтар колхозтара тэриллибит. Председателинэн Шадрин буолбута. 1930 сыллаахха Нэгэдьээккэ саҥа олох колхоз тэриллэн бэрэссэдээтэлинэн Иванов Тарас Николаевич буолбута. 1931 сыллаахха Кустукка Кустук колхоз тэриллэн бэрэссэдээтэлинэн Исаков Андрей Гаврильевич үлэлээбитэ. 1932 сыллаахха колхозтар холбоһоннор саҥа олох буолбуттара, бэрэссэдээтэлинэн Руфов Терентий Спиридонович буолбута. Колхоз тэриллиитин сылларыгар бэрэссэдээтэлинэн үлэлээн ааспыттара. Чобуров Василий Васильевич, Торскай Максим Федорович, Павлов Максим Павлович, Трунов Алексей Николаевич, Хардарысов Гаврил Григорьевич. 1941-45 сылларга Ийэ дойдуларын норуоттарын көмүскүүргэ уоттаах сэриигэ Ороһуттан Ньургун Боотурдар эрдээхтик аттаммыттара, ымыттыбат эр сүрэхтээх буойуттарынан биллибиттэрэ. Аҕа дойдуну көмүскүүргэ улуу сэриигэ нэһилиэктэн 104 киһи ыҥырыллан барбыта, кыргыһыы толоонуттан түрдэн тоҕус киһи эргиллибэтэҕэ, үлэ фронугар 17 киһи сылдьыбыта. Кинилэр сырдык ааттара биһи сүрэхпититтэн сүппэт, кинилэр ытык ааттара биһиэхэ кэриэстэбил, өйдөбүнньүк буолар. Аҕа дойду сэриитигэр кыттыбыт ветераннарбыт Данилов Адам Данилович, ветераннар советтарын председателя, Катаконов Марк Николаевич, офицер, Харлампьев Филипп Васильевич, Татаринов Игнатий Васильевич, сэриигэ пулеметчигынан сылдьыбыт. Таныков Семен Игнатьевич Ильмен күөлгэ сэриилэспит. Антонов Егор Семенович хорсунун иһин медаль. Захаров Семен Захарович Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэспит. Аҕа дойду сэриититтэн, өстөөх буулдьатыттан ордон ким атаҕа суох, ким сэймэктэммит эттээх, кыайыы көтөллөнөн дойдуларыгар эргиллибиттэрэ, дьоллоох олоҕу уһансыбыттара, норуот хаһаайыстыбатын чөлүгэр түһэрсибитинэн барбыттара. Тыылга сэрии кэмигэр килбиэннээх үлэтин иһин бэлиэннэн наҕараадаламмыттара уопсайа 82 ороһу олохтооҕо. Сэрии сылларыгар колхоз бэрэссэдээтэллэрэ, биригэдьиирдэрэ хоргуйууну таһаарбакка сыралаахтык үлэлээбиттэрэ. Ол курдук, Тюляхова Анна Павловна, Христина Михайловна Антонова, Егоров Трофим, Увар Васильевич Тимофеев, Иванов Андрей Гаврильевич, Няников Василий, Осипов Максим курдук үтүө-мааны хоһуун сэмэй дьоннор олорон ааспыттара. Билиҥҥи аҕа көлүөнэ дьоно оччотооҕу сэрии оҕолоро күлэр күннээх оҕо сааһы билбэтэхтэрэ. Улахан дьону кытта тэҥҥэ сут-кураан ыар сылларга күүстээх үлэнэн кыайыыны уһансыбыттара. Кинилэринэн биһиги киэн туттабыт, сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэбит. Ытаан-соҥоон буомурбут, оҕо сааһы билбэтэх, эрэйи муҥугар сүбүт, санаа ылбыт харахтаах, үлэ күүһүн көрсүбүт дьүдэх санньыар сарыннаах оҕо, оҕо барахсан, сэрии сылын оҕото. 1961 сыллаахха бөдөҥсүтүү сыллара саҕаламмыттара. Онно Нам, Ороһу, Харбалаах, Үөдүгэй, Кэнтик, Өргүөт, Туобуйа нэһилиэктэр холбоһоннор Исиидэр Бараахап аатынан бөдөҥсүйбүт сопхуос буолбуттара. Василий Поликарпович Егоров көҕүлээһининэн улахан хамсааһын саҕаламмыта. Ол курдук, 1955-1958 сылларга Нэгэдьээк нүөлсүтэр систематын үлэҕэ киллэрбиттэрэ. 1963 сыллаахха Шадрин Константин Петрович Ороһуга бэрэссэдээтэлинэн ананар. Бу кэмнэргэ 300 ынах ыанар хотонун туттаран үлэҕэ киирбитэ. Саҥа мастерской, гараж, баанньык тутуллубуттара, нэһилиэк материальнай-техническэй базата хаһааҥҥытааҕар да бөҕөргөөбүтэ. 1960-70 сыллар үрдүк үүт иһин 2-3 тыһыынчалаахтар хамсааһыннара саҕаламмыта. Ороһу нэһилиэгин аатырдыбыт ыанньыксыттар Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин тыа хаһаайыстыбатыгар биир бастакыннан икки тыһыынчалаах үүт ыаһыныгар ыҥырыы ыыппыт уонна ону чиэстээхтик ситиспит дьоммутунан буолаллар Агафья Варфоломеева, Ульяна Лазарева, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Петрова Марфа Николаевна, Антонова Христина Михайловна, Павлова Анна Дмитриевна. Васильева Сусанна Пудовна, Тимофеева Клара Ивановна, Хамарова Пелагея Михайловна. Ороһобут нэһилиэгин механизатордара Тимофеев Увар Васильевич 1970 сыллаахха илии хотуурунан 70 гааны охсууга ыҥырыы таһаарбыта, нуорматын чиэстээхтик толорбута. Николаев Иван Тихонович водовозка чемпион суоппар. Петров Николай Моисеевич бастыҥ тракторист. Иванов Василий Иванович оройуон бастыҥ механизатора. Ороһу рационализатордара Крылатов Семен Николаевич 1960-70 сылларга чулуу механизатор. Васильев Иван Иванович 1973-74 сылларга оройуон комбайнердарыттан бастыҥнара. Ойуунускай Владимир Елисеевич агрегат оҥоһугун саҥа ньымалара 1970 сылларга биһирэммитэ. Сыспай сиэллээҕи көҕүлүттэн тутан, киһини кытта эҥэрдэспит саха омук сүгүрүйэр, айыы кыыла сылгы барахсаны баһылаан ииппит дьоннорбут Руфов Дмитрий Федорович, Саньяхов Василий Николаевич, Борисов Василий Семенович, Ильинов Варфоломей Исаевич, Селясинов Гаврил Иванович, Сивцев Николай Афанасьевич. 1995 сыллаахха Ороһугун нэһилиэгин баһылыгынан Бырдакаров Валерий Афанасьевич буолбута. Баһылыктаан олорор кэмигэр начальнай оскуола корпуһа Ороһу нэһилиэгин историятын музейа арыллыбыта. 2003 сылтан Антонов Анатолий Васильевич Ороһуга баһылыктаан олорор. Дьиҥнээх хаһаайын аатын бэйэтин үлэтинэн ситистэ. Биир киэн туттуунан буолар ферматтан ылыллар продукцияттан үрүҥ ас араас көрүҥүн оҥорон таһаарыыны үлэҕэ киллэрбитэ. Арыы сыаҕа, сылгы баазата, бэкээринэ, сайылык, кэнники сылларга улахан объектар үлэҕэ киирбиттэрэ. Анатолий Васильевич үлэлиир кэмигэр тыа сирин олохтоохторугар сөптөөх политиканы ыытан нэһилиэнньэни сүөһүннэн, сылгыннан хааччыйбыта. 2006 сыллаахха Ороһуга гаас киирэр. Туймаада лизинг автозаправка арыллар. Толору хааччылыылаах чааһынай дьиэлэр тутуллан бараллар. 120 миэстэлээх саҥа хотон үлэҕэ киирбитэ. Гаврил Николаев аатынан сынньалаҥ киинэ арыллыбыта. Кыайыы сквера, Кыайыы 75 өрөгөйдөөх сылын көрсө Кыайыы сквергар саха саллаата памятник турбута. Ороһу оскуолатын тутуутун оччолорго партийнай ячейка секретара Гольдман Абрам Спиридонович райкомунан, райсоветынан республикаҕа тиийэ хас да сыл туруорсан, сүүрэн-көтөн, 1930 сыллаахха тутуллан үлэҕэ киирэрин ситиспитэ. Оскуола бастакы сэбиэдиссэйинэн Иванов Василий Ксенофонтович Кустуктуров идэтинэн учуутал, Поэт, журналист буолар. Кини Аҕа дойду сэриититтэн төннүбэтэҕэ. 1954-57 сыллардаахха, 1970-74 сыллардаахха директорынан Ороһор оскуолатыгар үлэлиир Чиряев Константин Спиридонович. 2004 сылтан Ороһу орто оскуолатыгар директорынан үлэлии олорор Захарова Наталья Николаевна. Былыргыттан билиҥҥэ диэри Ороһу нэһилиэгэр удьуордаан күүстээх дьоннор төрүүллэрэ. Быыгынас удьуоруттан саҕалаан уоска-номоххо киирбит биллэр күүстээх дьоннорбут Мыкычаан уола Мойото Баһылай, Бырдака Бөҕөс Григорий Бырдакаров, Тимофеев Игнатий Иннокентьевич Чаачар Бөҕө, Алексей Иванов Туусчут Өлөксөй, Ильин Василий Тихонович Күүстээх Баһылай, Валерий Афанасьевич Бырдакаров Бүлүү зонатын абсолютнай чемпиона, Прокопьев Егор Спиридонович аатырбыт хапсаҕайдьыт, Савинов Серафим Пудович биллиилээх тустуук, Лебедкин Семен Руфович Хуреш тустуу маастара, Борисов Петр Федотович дуобакка спорт маастара. Кузнецов Александр Анатольевич көҥүл тустуу маастара. Ийэ баар буолан олох салҕанар, кэскилбит кэҥиир, кинилэр төрөтөн, бүөбэйдээн ииппит оҕолорун нэһилиэги хаҥатар, инники олоҕу салҕааччы буолаллар. Ол курдук биһи нэһилиэкпит герой ийэлэрэ Гольдерова Евдокия Ксенофонтовна, Гаврильева Мария Дмитриевна, Татаринова Любовь Николаевна, Игнатьева Люция Семеновна, Васильева Людмила Иудовна, Евдокия Андреевна. Киэн туттабыт дьоһун дьоммутунан, холобур гынабыт ытык дьоммутунан. Убастабыллаах Уруу нэһилиэгин олохтоохторо, ыраах-чугас олорор биир дойдулаахтарбыт Биһи уруһубут төрүттэммитэ быйыл 120 сылын туолуохтаах. Ыраах 1901 сыллаахха Иркутскай уобалас губернатора генерал-лейтенант бу Уруһу нэһилиэгэ тэрийэргэ диэн дьаһал таһаарбыта 120 сылын туолар. От ыйын 21 күнүгэр. Оттон биһи манна олохтоох дьаһалта, нэһилиэк, олохтоох дьаһалта депутаттара бу тэрээһин олох күүскэ ыытыахха, ыччат дьоммутугар, оҕо дьоммутугар өйдөбүл хаалларыахха, Ороһуну кимнээх тэрийбиттэрий, хайдах тэриллибитий, урукку сылларга кимнээх үлэлээн хамсаан ааспыттарый диэн үүнэр ыччаттарбытыгар хаалларыахха диэн сүрдээх үчүгэй былааннаах этибит. Онтуйбут оттон хатаммата үксэ, тоҕо диэтэххэ бары билэҕит, аан дойдуну аймаабыт бу куһаҕан ыарыы син биир мэһэйдээтэ. Онон оттон үгүс тэрээһиннэрбит көннөрү да хаалар курдуктар. Ол курдук оттон Үчүгэй юбилейнай тэрээһин буолуохтаах этэ. От ыйын биирис күнүгэр ыһыахтыыр иһирбитигэр онно элбэх ыалдьыты күүтэр этибит. Онтон буолуохтаах этэ бу ыһыах бириэмэтигэр бэс ыйын 25-26 күннэригэр Бүлүү, Түөт Бүлүү оройуонун ас сүүрдээччилэрин тэрийиэхтээх этибит. Итинтэбит эмиэ хаалла. Уонна оттон Бу билигин пока хаалла биир дойдулаахпыт, улуу ырыаһыппыт Гаврил Николаев республиканскай кэриэһигэр республиканскай ырыа конкурса буолуохтаата. Ити дьокун онтубут эмиэ тохтоото. Оҕом онтон санаабытын түһэрбэппит. Аны күһүн бу ыарыыга хаптайыа диэн эрэнэбит. Онон онтон аны күһүн тэрийиэхтээхпит бу Гаврил Николаевпыт кэриэһигэр. Тааҥын оттон элбэх тутуулары былааннаабыппыт, олор былаан быһыытынан бара тураллар. Ол курдук алта киһи үлэтэ таххар бааһынай чаас улахан гарааһы уонна дьиэтэ тутулла турар. Уонна бу кэрэ аҥаардарбытыгар, кыргыттарбытыгар, ийэлэрбитигэр, эбээлэрбитигэр анааммыт саҥа саха балаҕан тута сылдьабыт. Ити эмиэ аһыллыахтаах. Онуттан биир дойдулаахпыт Дария Николаевна Скобелева бэйэтин үбүнэн туттарар быһырдаах сүдү бэлэх буолар. Уонна оттон школабыт коллектива турунан манна уонна дьаһалтаттан бииргэ холбоһон выпускниктар сквердэрэ диэн оҥоһуллуохтаах. Оннуттан фонтан туруохтаах, оградата оҥоһулунна, элбэх сибэкки туруохтаах онтуйбутун эмиэ хойутаан да эрдэлээн да иһин аһыахтаахпыт. Уонуттан уулуссаларбытын түөрт бастаан алта уулусса диэн болтонтон кэлин хасчыбыт арый тиийбэт курдук буолан түөрт уулуссаны бу от ыйын биирискэнэн оҥорон киллэриэхтээхпит. Онуттан уонна освещение, уулусса освещениета оҥоһуллуохтаах тимир опоралаах онтуйбутун таһаҕалаатыбыт. Ол үлэтэ эмиэ бүтүө. Онон итинник улахан үлэлэр барыахтаахтар. Отоһороҕо ити үлэ өттүгэр кыаллар, онто ити туох өттүгэр арыый культурнай тэрээһиннэргэ иһин оҕустардыбыт диэн. Уонуттан баҕарааныбыт улахан Ороһу нэһилиэгэ элбэх техникалаах, инньэ диэн дьоммут-сэргэбит этэҥҥэ олороллор диэн оттуур кыахтаахпыт, син бэйэбитин дьаһан олорор кыахтаахпыт диэҥҥэ техника параадын ыытыахтаахпыт. Ини оттон билигин боппуруос турар, тэрийэбит да тэрийбэппит да онтон нэһилиэк баҕарар баҕата тэрийиэххэ диэн, итиннэ эмиэ кыра мэһэйдэр бааллар курдук онуттан көрүөхпүт. Таа Тороһулар биһиги биир бастатан туран өбүгэлэрбитигэр махтаныахтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, урукку биһиги муударай өбүгэлэрбит сир баҕа ыллан сир, ойуур, күөл, өрүс арыылара бу кэлэр ыччаттарбытыгар, кэлэр оҕолорбутугар, дьоммутугар хааллын диэн бу Ороһу нэһилиэгин территориятын Сүрдээх киэҥник быһан ыланнар, көмүскээннэр Ороһу нэһилиэгэ нэһилиэгэр хаалларбыттар эбит. Оттон билигин ылан көрдөххө, икки нэһилиэк хирэв курдук буолан тахар. Урут Тамалакаан Ороһу нэһилиэгинэн, оттон кэлин бу отуттан такыһыллаата арахсыбыта. Онон билигин ол өбүгэлэрбит икки нэһилиэк хирин биир нэһилиэк Ороһу нэһилиэгэр быһан ылбыттар эбит. Онон биһиги кинилэргэ сүрдээх бокорсун, Нук, оччолорго даҕаны сытыы дьоннордоох эбиппит, турастан сир боппуруоһа эмиэ көҥүл босхо кэлбэтэх буолуохтаах, ону да сөптөөхтүк туруостаннар биһиэхэ сир баҕа хаалларбыттар. Оттуур ходуһаҕа хаалларбыттар. Сүүһүнэн күөллээхпит, өрүс арыылардаахпыт, онон биһиги кинилэргэ сүрдээх махтаныах тустаахпыт. Онтон дьэ олохпут салҕанан барар, революция буолар, гражданскай сэрии буолар. Гражданскай сэриигэ оттон биһи бэйэ-бэйэбитин үҥсүспэккэбит, төһө да мандьыттааһын манна кэлэн аастар, ким даҕаны бэйэ-бэйэтин үҥсэн биэрбэккэ, өлөрүү-үһүтүү, онно мандьыттааһын биһиэхэ суох. Бу эмиэ оттон биһи дьоммут сэргэбит эмиэ бэйэлэрин сүрдээх үчүгэй өйдөрүттэн тахсыбыта буолуо дии саныыбын. Манна бу Кустукка бырааба тумса диэн, это бырааба турбут сиригэр ити диэки олорбут Сылык диэн киһи баар эбит. Ол үрдээх атын Һылык диэн ааттыын, эмиэ үрдээх муударай киһи эбит. Онно оттон чугаһынааҕы нэһилиэкпит киһитэ оччотооҕу ыччаттары мандьыттарга куонаан мандьык үөһэ бөну ылан олорор кэмигэр испииһэктээн киирэн бу модьону тутуохха хабыахха диэн киирэн иһэрин тохтотон, тылыгар киллэрэн эмиэ бу олох кэлэр дьонноргор бу быстах дьоннор кэлэ сылдьаллар кинилэр уһуннук манна былааһы ылбат дьоннор онно ыччат дьонноргун бу уган биэримэ диэн тыылар кэллэн ол киһи төннүбүт. Ини биһи урут урукку көлүөнэ дьоннор ини кэпсээннэр быһылык оҕонньо һылык диэн киһи сүрдээх дьону быыһаабыт киһи диэн кэпсииллэр. Онон биһи эмиэ сүрдээх муударай өйдөөх төрүппүтүттэн эмиэ киэн туттуохтаахпыт. Оттон холгостааһын саҕаланар. Холгостааһыҥҥа оттон Абрам Гольдеман бу Негодякка төрөөбүт киһи уонна оттон итиннэ быраатты Хаппытыан Николаевич Хотукооноп, Мар Николаевич Хотукооноп уонна оттон аатырбыт журналиспыт поэт, буойун журналист Баһылай Кустуктуурап кинилэр туохтааннар тэринэннэр тураннар бастакы холкуостары тэрийэллэр. Онон бириэмэтигэр республикаҕа тэриллибит холкуостартан эмиэ уһаабакка кэҥээбэккэ биһиэхэ эмиэ холкуостар тэриллэн барбыттара. Онтон дьон оскуола тутуута саҕаланар. Манна ол кэмҥэ Баһылай Василий Чобуров эбиэттээн олорбут эбит. Кини дьонун-сэргэтин туруоран 1930 сыллаахха балтараа сыл иһигэр үрдээх улахан, үчүгэй баа тутуулаах Урукку көлүөнэ дьоннор биһиги үөрэммит сирбит, билэҕит, үчүгэй боосугу туталлар. Инньэ гынан дьэ Ороһу нэһилиэгин дьонноро итиннэ оруобуна государство Бөдөҥсүтүүнү, поселкованиены, бөһүөлэктээһини ыытар кэмигэр орон сөп түбэһэн оскуола тутуллар. Инньэ гынан дьэ биһиги дьоннорбут арыыттан, ким хотуттан, ким халбаакыттан дьэ киирэннэ манна ороһу туга бөһүөлэгэ улаатан киирэн барар. Инньэ гынан тон хэптээх бириэмэтэ Москва тутуллан ыччаттар оҕолор үөрэнэн бараллар. Ону эмиэ сүрдээх эмиэ үчүгэйдик хорсуннук биһиги дьоннорбут тутаннар ыччаттарбыт тугар дьон эмиэ бэлэхтэрэ буолар. Дьонтон иэдээннээх сэриибит кэлэр. Сэриигэ онтон буоларар да сирим оннук биһиэхэ сүүһүнэн киһи барар. 108 киһи ороһуттан эдэркээн уолтар барбыттар. Онтон уоттаах ырыа 19 киһи илдьибит. Онтон түөрдэ сэттэтэ, ол аата улахан аҥаара сэрии толоонун хаалбыт. Биһи оттон дьоннорбутун куруук ытыктыыбыт, бу үчүгэй баатырыттан памятник оҥоттордубут. Уонна оттон дьоннорбут тыылга үлэлээбит, сэриилэспит да дьоннорбутунан анааммыт Ороолар сэрии кэмигэр диэн үчүгэй кинигэ таһааттардыбыт. Онон бу ыччаттарбытыгар хаалларан бэлэхтээхпит. Оттон биһи дьоннорбут үчүгэйдик сэриилэспиттэрэ биллэр, үс аппыһардаахпыт, элбэх уордьаннаах, мэтээллээх Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэспит дьоннордоохпут. Онуттан түгэнинэн биһи куруук кэпсиибит, оскуолаларбыт ити чааһыгар үлэлииллэр, онон ыччаттарбыт ити өттүгэр иһин билиилэр көҥүллэрэ баар буолуохтаах дии саныыбыт. Дьэ сэрии айдахайдаа сэрии бүтэр, ол кэнниттэн дьэ эйэлээх олоҕу тутуу саҕаланар. Таа дьоннорбут отоһорохтор сэрииттэн кэлэллэр. Инньэ гынан оттон холкуостар үлэлээн киирэн бараллар, үлэлээбиттэр үлэлээн эр дьоннор кэлэннэр үлэлээн киирэн бараллар. Итиннэ оттон Кыайыы параадыгар сылдьыбыт Харлампьев Филипп Васильевич холкуоһу салайар. Кини Москваҕа Кыайыы параадыгар кыттыылааҕа, сэрии ветерана. Ол кэнниттэн аны дьэ Москваҕа икки үрдүгэр өрөөбүт эрбит комсомол обкомолтан путевкалаах Василий Поликарпович Егоров кэлэр. Биир балтара хастаах кэлэр. Ол бириэмэтигэр дьэ Ороһу күөлэ наһаа уолар кэмнэрэ, сүөһүнү да уулатар, киһи да иһэр уута суох буолар кэмнэрэ. Ол бириэмэтигэр дьэ Манна олорор Мөхсөөрөптөөх, ити кэмҥэ баар кырдьаҕастарбыт, дьүһү бэлэһэннэр бу Тамалакаан үрдүгэр улахан күөллэр тураллар, Бөргөмдө, Арыылаах, Муоһааны. Ити уутун эбээ киллэрэр киһи диэн сүрдээх муударай толкуйу толкуйдааннар, Василий Поликарпович холгор председателэ ону тэрийэн, сүүнэн эр киһи баран 200 метр уһуннаах, 7 метр, 7 аҥар метр хорох үрүнэн дириҥнээх илииннэн, хойгуоннан ханаба хаһаннар, муоһаны өттүгэр хэттуон татахый метрэлээх эмиэ улахан ханаба хаһаннар уу киллэрэллэр. Дьон туйбут дьэ олох хаамый үрдээх, бу үөрээ уох дьоннор толкуйдара кэлин наука, үөрэх хабан ылан, специалистар хабан ыланнар ороһун ягыйаах истиметара тэриллэн барар. Бырайыак оҥоттороллор уонна дьэ бу күн бүгүнүгэр дылы биһи дьоннорбут токуйдаабыттара биэс нэһилиэккэ билигин туһалаан олордоҕо. Тыһыынчанан от оттонор, тыһыынчанан киһи туһаланар. Дьэ бу буолар оруо дьоно өйдөрө-санаалара дьиҥнээхтик олоххо киирэн бу саха дьонугар көмөлөспүттэрэ. Дьонтон Василий Поликарповичтан киэҥ сирдэргэ үөрэммит бэйэтэ хайдылаах баар киһи буолан биһи сахалар наһаа боростуойдук олоробут, харайбыт суох, Тиэргэммитигэр олбуорбут суох, дьиэбит таһыгар туалеппыт суох диэн теманы республика үрдүнэн ыҥырыы ороһулар таһаараннар культурнай революция эмиэ биһи ороһубутуттан аҕаланар. Ыҥырыы таһаараннар дьэ олбуордааһын, дьиэни харайдааһын, дьиэ таһыгар туалет тутааһына эмиэ биһи нэһилиэкпититтэн аҕаламмытыттан биһи киэн туттуохтаахпыт. Дьонтон аны олох хайдан үүтү онно-манна элбэхтик ыан киирэн бараллар атын даҕаны оруйуоттарга. Онно даҕаны ороһулар олорон биэрбэттэр. Эмиэ дьэ туохтар ыҥырыы таһаараллар. 2000-лаахтан кирбиилэрэ диэн ол аата биир фразанан ахтан 2000 киилэ үүт ыыбыт диэн. Ороһу холкуос ыанньыксыта Ульяна Лазарева итиннэ ити хамсааһын киирэн РФ-га бастакыннан элбэх үүт ыан орденынан наҕараадаланар. Ол кэнниттэн 1964 сыллаахха Кристина Антонова, Кристина Михайловна Антонова өссө түөрт тыһыынчаны ыыр. Бу республикатын хаамай улахан көрдөрүү уонна Ленин орденынан наҕараадаланар. Онон биһиги Ороһу нэһилиэгин туруу үлэһиттэрэ, сүөһү үлэһиттэрэ республикаҕа бастакыннан бу Саха сиригэр тыйыс условиялаах тымныы сирдээх сиргэ үчүгэйдик үлэлээтэххэ, туруннахха, биир ынахтан элбэх үүт ыахха эбэптиэнэн дакаастааннар Саха сирин үрдүнэн дьэ ааппыт суолбут. олох киэҥник тарҕанар. Онтон дьэ үксэ тиэхиньикэ баарын үрдүнэн илии үлэтэ, сайын кээспит үлэлэрин барытын төттөрү кыһын сыарҕаннан баран кээһэр этилэр республика үрдүнэн төттөрү дьиэ таһар хотон таһар аҕалаллар этэ. Тэбиһэ аҕаларбыт онно сылдьыбыттарын мин билэбин. Оттон Семен Крылатов диэн, Семен Николаевич Крылатов диэн олохтоох механизатор тоҕо бу тиэхиньикэ күүһүн туһаныахтаахпытый, кини буор босхо үлэлии туруохтааҕый? Инньэ диэн санааттан дьэ ити билигин киһи барыта билэр устукубос тракторы. Ол аата трактор күүһүнэн оту анньан ылар, өссө от анньыллан бараата ыарҕаа таһаарар гына айаннар. Эмиэ республикаҕа бу боростуой үлэһит дьоҥҥо ороһу дьоно эмиэ толкуйдааннар үлэ бөҕөнү чэпчэтэллэр. Онон тиэхиньикэнэн таһыы эмиэ оту тиэйэн кэлии эмиэ уруһуттан хаҕаламмытынан биһи ыччаттарбыт эмиэ кэпсиэхтээхпит. Дьонтон аны бу хопкуостар атахтар турбуттарын кэннэ биһи оппутун-маспытын кыайар дьон буоламмыт элбэх уордьаннаах институттар баар буолаллар. Ол курдук Анна Дмитриевна Павлова үс аҥаар тыһыынча киилэ үүт Сусана Пудовна Васильева эмиэ үс тыһыынчаттан ордугур ити уордьаннаах Марфа Николаевна Петрова үтүөлээх үлэһит буолар. Дьэ ити кэнниттэн аны Владимир Елисеевич Ойуунскай от кээһэр агрегат айан таһаарар. Инньэ гынан эмиэ республикаҕа маннык агрегат тиэхиньэ күүһүн толору туһаныы, күҥҥэ оҥорон таһаарыы үрдэтии эмиэ бороһоттон аҕаламмыта. Онон түһүрдээх инник кэпсээн бардахха киһи ылдаан киэн туттар биһи бэйэбит дьоммутунан. Дьонтон хопкос бириэмэтигэр Василий Поликарпович кистээн эргийэн республикаҕа биир нэһилиэккэ хаам элбэх уютуйан ороһолор эмиэ аатыран таххабыт. Биирдэн ахтан бу туох коллективнай хаһаайыстыба икки аҥаардыы тыһыынча тонна киилэ үүтү ыыр. Итинник эмиэ ситиһии республика бастакы буолар. Дьонтон Сэбиэскэй Союзпут ыһыллар, дьон санаата ыһыллар, оҥомон ороһу дьон онно олорон биэрбэккэ өссө түмсэн уонан ыһылларга коллективнай хаһаайыстыба, ороһу коллективнай хаһаайыстыба диэн түмсэн тутуу баа ыытар. Ол курдук спортивнай зал улууска бастакыннан, үчүгэй оборудование, омук оборудованиелаах мастерскойга республика бастакыннан, водопровода республика улууска бастакыннан, Так, азыс тутуутун, тыа иһигэр азыс тутуутун эмиэ улууска бастакыннан, дьоҥҥо тиэхиньикэ ала атын регионнартан, атын уобаластартан аҕалааны республикаҕа бастакыннан, уонна үлэһиттэригэр дьиэ маһын киллэрин биэрээһин эмиэ улууска бастакыннан, инник үчүгэй хамсааһыннары эмиэ ити кэмҥэ оруоллар хаҕылыллар. Онон биһигинэн үрдээн киэн туттабыт. Так, уонна оттон Бу юбилейынан сибээстээн, биһи оттон бу оҕолорбутугар, ыччаттарбытыгар бу өбүгэлэрбит хайдах курдук үлэлээбиттэрий, хайдах курдук ороһолорун аатын өрө туппуттарый, хайдах курдук кинилэр кэмнэри оруоһа аатыра сылдьыбыт үлэннэн-хамнаһынан ону хаалларан кэпсии сатыыбыт. Ол иһин юбилей тэрийэбит, ол иһин билигин даҕаны иһин этэҥҥэ олоробут, атын нэһилиэктэртэн туох даҕаны Туохпут суох, итэҕэспит суох, ыччаттар тохтоотулар, кэнники кэмҥэ алтыан таттахха хаҥ ыал дьиэ тутунна, уулуссабытын барытын оҥордубут, уулуссабытын сырдатабыт, так, атын тутуулар бараллар, онон уоннаттан биһи атыттатын уратыбыт диэн сүөһүбүт ахсаана атын нэһилиэктэрдээр элбэх, сылгыбыт сэбиэскэй кэмнээр элбээтэ уонна киэн туттарбыт диэн биһи тиэхиньикэбит элбэх. Ол аата нэһилиэкпит кыахтаах, оттуур-мастыыр кыахтаах, онон ыччаттарбыт киэн туттуохтаахтар диэн бу юбилейи тэрийэбит уонна оннук бу ыччаттарбыт, исписэлиистэрбит ол курдук тэрийэннэр үчүгэй передачаны бэлэмнии сылдьаллар. Ону иһиттэн көрүөххүт дии саныыбын. Та уон оттон ити үлэни хамнаһы кастаан баран культура өттүгэр. Культура өттүгэр биһигин оттон оруоллара аҥаардастаах аатырдыбыт Гаврил Николаевпыт баар. Та искусство өттүгэр Владимир Иванов диэн үтүөлээх худуоһунньук үрдээн аатырдыбыта Бороһуттан төрүттээх диэн. Та уонна оттон успуорка, успуорт өттүгэр буоллаҕына биһиги Александр Кузнецовпут аҥаардастыы кимиэхэ да хотторбокко сылдьан тон сылдьыбыта. Тустууга Увар Тимофеевпит үрдээн эмиэ оруотун барытын аатырда сылдьар. Онон уостаны сүүрбэччэ биһи успуорт маастардаахпыт. Үрдээн кыанар дьоннор олорор нэһилиэктэрин дьонтон бэйэбитин сыаналыыбыт. Дьэ уонна оттаһаамай киэн туттарбыт икки народнай суруйааччылаахпыт. Петр Николаевич Тобуруокап, Хэмэн Тиитэбис Урууппап уонна улахан паятар бу Василий Гольдерап, Уйбаан Ороһуунускай. Уостанан суруйааччылар төрөөбүт төрүүр уйуур сирдэрэ оннук үчүгэй кэрэ айылҕалаах, оннук киһи кута-сүрэ тохтуур, иэйиитэ киирэр дойдута диэн онон биһи билэбит. Элбэх журналистар бааллар, онон биһи үрдээн эмиэ киэн туттабыт. Та онон түмүккэ диэн эттэххэ, Ураһа куруук оттон үчүгэй буоларыгар биһи баҕарабыт. Мин да көлүнэн, мин иннинээҕи даҕаны кэлэр да ыччаттар оннук өйдүөхтэрэ дии саныыбын. Хаһан даҕаны куһаҕан өттүнэн оһуобун үлэ-хамнас өттүгэр, киһи киһиэхэ сыһыаныгар, араас ити культура, успуорт өттүгэр эмиэ куруук инники кэккэ сылдьыахтаахпыт. Ороһу үрдээн улаатар кыахтаах. Ол курдук биһиги гиэн былааммыт бу Ороһу эбэбитин эргийэ барар Өссө даҕаны 200 ороһу турар территориятын курдук тутар дьиэ олох дьиэ туттар территориялаахпыт. Инник нэһилиэк эмиэ ханна да олох. Ол иһин тимниэтэбин өбүгэлэрбит наһаа үчүгдүк пиаһируот бары хаалларбыттар. Дьиэ тутарбытыгар дьиэ сирбит баар, оттуурбутугар ходуһа баар, балыктыырбытыгар күөллэрбит бааллар, өрүспүт баар. Онон биһи манна киирбитинэн киэн туттуохтаахпыт, үөрэ-көтө олоруохтаахпыт, иннибитигэр эрэллээх буолуохтаахпыт.